long bajet bilong mi, so mi askim ol boi i go pas long organize. Na nau mi krosim ol gen, yupela organize olsem wanem na yumi abrusim bajet. Na ol tok olsem, nogat, larim em kamap long we bilong em, larim em kamap olsem. Olsem, nau mi tok bikpela tenkyu long husat man yu kamap long nau, husat man yu kam sanap long nau long short notice tasol olsem, dispela Polei nau long dispela de bai mipela nominate. Na husat yu stap, yu harim na yu kam, mi tok tenkyu. Sapos yu stap long ailan long karkar na yu kalap na yu moto, yu brukim solwara na yu kam. Yu stap long Bogia, yu stap insait long bus long tambu tasol yu kalapim maunten na yu kam. Yu stap long Raikos tasol yu brukim wara na yu kam. O yu stap antap long maunten, long Usino, long wanem hap na yu kam. Mi tok bikpela tenkyu long sapot bilong yu, yu kam kamap long nau. Mi amamas stret na mi lukim dispela sapot long nau olsem yumi go daun. Mi no ting em bai kamap olsem. Bat nau mi lukim olsem, Madang nature bilong em, em i respond long dispela kain presentation na entrance. Mi go insait. Mipela go insait. No gat bikpela man wantaim wait gras em sanap na mi go insait. Bat mi lukim ol yangpela pikinini long dispela provins, ol i sanap long kisim bek Madang. So wantaim dispela, mi tok tenkyu long bikpela sapot bilong yupela. Bai mi sanap olsem ol yangpela, yumi no gat mani na kago, tasol yumi gat dispela hope na faith na confidence na bilip long wanem samting em i rait na mipela laik kisim bek Madang long em, na yumi sanap long dispela spirit, dispela spirit, mani no inap long baim, pikinini no inap long abrusim, olgeta samting bai no inap long abrusim, em stap long insait na em i kam ausait, na yupela karim dispela na i stap, na dispela stap insait long yupela, bai yupela senisim Madang. Wantaim dispela, nau em beginning bilong dispela wokabaut bilong yumi. Nau em yumi stat long i go daun. Hausman yumi openim wanpela kain sem samting em i situation i kamap long mi. Mi hat liklik, nau tu mi pilim hat liklik. Yupela kros long mi, plis yupela holim kros bilong yupela i stap, na bihain yupela kam tokim mi long yau bilong mi long bihain. Bat nau mi amamas yupela kamap, mi no inap long holim yupela. Mi lukim weda na mi lukim taim, so mi bai rilisim yupela na yupela i go. Electoral Commissioner lain i tok olsem, long Friday next week bai ol i givim boks namba. Ol i kisim hamaspela man nominate i go, i go, na ol i klosim nomination nau, ol i kauntim hamaspela man nau. Ol bai wokim dro na bai givim namba. So taim ol givim namba long yumi, long next week Friday, following week long em, bai mipela putim namba i go long posta, mipela printim posta nau, bai mi wokim launching. So bai mi wokim launching taim, bai mi go olgeta, na bai mi kamap sanap long Betsowol, na bai mi toktok long dispela taim, ating bai mi ken organize gut, yumi mekim gut, na bai mi wokabaut na bihainim program bilong mipela. Bat long luksave bilong mi long nau mi lukim, em olsem overwhelming support. I no yumi tasol i stap antap long kar, em yumi lukim dispela support.